Agni. Hvað sem var þetta? Svo strykjandi að við ása allt tamilantjöntana í alar peravæ og kenningar hans dagalöfn. Svona setur tjöntana í alar peravæ fram útskýringar sínar. Reykistjarnir nær sólu en jörð eru kvenkins, það Merkúr og Venus eða Óðinn og Freyja eða grísku Hermes og Afrodita. Reykistjarnir superior sem þýðir utar en einhver annar eða aðrar talið frá sólu eru kallkens, Týr, Þór, Loki, Mars, Júpiter, Saturn. Við tölum aðeins þær sjö sem sást frá jörðu, ekki þær enn utar sem eru enn superior á sporbi enn utar. Sól hvorki kallkins nýja kvenkins, tærleiki og gagnsæi. Þær inferior, það inferior þýðir að hafa sporbaug innar en talið frá sólu, eru kvenkins. Hugmóður, þannig kvenkyns talið æðra og þróaðra andlega nær sólu sem takna nær uppljóminar sól, sem sýnir tærari andlega þróun í kvenkyns goðmögnum. Sigdrífa, þýðir einnig að Óðinn upprunlega kvenkyns goðvera. Hvernig skildu hún að orði karlkyns Óðinn? Inferior ranglega séð sem óæðra. Engus, þetta orð inferior á sporbaugi nær sólu gæti hafa fengið æskilegri merkingu hjá feðraveldinu kvenkyns minna virði. Einmitt andstæðum við upprunalegu merkinguna kven goðmögn nær sól uppljómunar en karl goðmögn. Inferus þýðir lágur á latínu. Kannski við svitandi inferior sporbögur notaði í ruglaðri merkingu. Hver veit, feðraveldi notar alls konar aðferði til að gera lítið og kvenlegum krafti og öllum gyðjum. Þetta smá hlægjandi. Tunglið kvenkyns í flestu málum, lan lúna, við eigum mánagyðjum okkar nönnu, rétt eins og grikkir sína mánagyðju Artemis. Gott að þér vissu þetta ekki, þegar mánum að láti lífa í mánudeginu. Guðum vera skóp kvenkins tungum og þeir tók ekki eftir þessari gloppu sinni. Tóknir, ég get ekki lesið daganöfnina á tamílina að þú, kannski kann þetta við ása það. Í uppröðun dagana skiptast hér á kven og karlkins, þrjár kvenkins, ríkstjórnur, þrjár karlkins. Hugmóður, við höfum greinlega glatað jafnvægi kynjana á síðar í tímum. Högni, sól hvorki karl nýja kvenkins samkvæmt tintana í alar peravæ. Nanna kvenkins, næst okkur mönnum á jörðinni, byrjað á kvenkins og góðmagninu. Svo týr karlkins rauða reikistjarnan næst sólu af þeim sem eru utar en við á reikistjarninu jörð, það fjær sólu en jörð. Næsti dagur handa Óðni kvenkins reikistjarnan næst sólu af þeim öllum sem á inferior sporbaug. Og þar með tærust andlega séð af reikistjörnunum, guðunum eða goðmögnunum. Þór karlkins næsta á ytri eða superior sporbaugi og eftir tí. Takið eftir hvernig kynningum að þið skiptist til að halda fullkomna jafnvægi. Freyja, kvenkins og önnur innri reikistjörna, talið frá sólu, hennar lítur grænn táknandi umhverfið okkar og verndum þess. Sjá Shivakam líta hugtökin hjá tjöndana í alar peravæi. Loks í Saturnus karlkins hans lítur er svartur. Á næsta ytri superior sporbaugi eftir Þór og tjintana í alar peravæ segir að reikistjarnirnar sjö sem færa gott og illt á sveimi himinin hafi orðið að englunum sjö sem færa gott og illt og færðast himinin. Kæsja var Deva Shastri kendi eddu við ása einnig allt daganöfnin á Gríklandi til forna. Þegar hún eigum við dagana. Bestu þakkir kann ég alveg hangalessu kjúsis. Þar eð fræðiminn á sviði grískra fornmenninga gátt ekki fundið daganöfnin gömlu fyrir mig. Töldu þau algjörlega glötuð úr grísku. Þyrsos, fornhelenska rannsóknir og útbreysla þeirra þekkingar. Eliodíti, Elios Sól, Artemóni, Artemis Mánagyðja, Arjóni, Aris Stríðs Guð, af sömum tali vera upprunalega Kúros, friðsamt frjósemi Guð í Þrakju. Arjóni, Dagur Hermesar, skildi hann alltaf til að vera karlkyns. Hvers kyns skildi svona vörður og vegvísar hafa verið á grísku? Víóni, Dagur og föður Guðs Seifs, karlkyns. Kannski meira dyrkaður en Helios sól sunnudags og kannski var þúrstagur alltaf fyrsti vikudagurinn okkar. Afrodítóni, dagur gyðjunar Afrodítu, Afros þýði fróða. Krónía, Krónos faðir Seifs, samsvarar Satúrnusi og Loka.